Tervitused kõigile ehete meisterdajatele ja muidugi ka ehete kandjatele. Ja tänane video tuleb mul sellest, kuidas teha vanast ehtest uus. Ümbertegemine, tegelikult mul on isegi 2 vanat ehet siin. Ja tegin ma kunagi endale sellise ehte, kus kasutasin poolvääriskive, punutud lõnga peale. Pats on siis punutud, aga kahjuks ma teda kanda ei saa, sellepärast kui ma ta kaela panen, siis ta jääb niimoodi küljega. Et mul on teisi punutud ehted ka teinud ja nad jäävad ilusti kaela täpselt võt niimoodi. Aga ilmselt see on ikkagi, lõng on liiga paks, et ta ei jää kenasti. Ja siis ma mõtlesin tükk aega, et mida ma teen sellega ja ega muud ei olegi teha, kui võtta ta uuesti osadeks lahti ja teha mingi uus ehe sellest. Kasutan ma siis neid kive, mis siin on. Siin on mul unakiit, on erinevaid jaspiseid ja aventüriini. Siis on lisaks sellele on mul klaashelmed siin. Ühest vanast käevõrust võetud plastikhelmed, aga nad näevad väga šefid välja. Väga loomulikud näevad välja. Sellepärast ma kasutasin ka neid siin rohelistes punastes toonides. Kõrvarõngad on siin sellised tehtud mul. Ja sees konks on nüüd sterlinghõbe. Aga kahjuks ma ei saa kanda neid, sellepärast et see konks on minu kõrva jaoks liiga paks. Kui ma panen kõrva, siis mul need augud venivad välja, nad hakkavad valutama ja no väga ebameeldiv on. Selline ehe läheb mul siis nüüd ümber tegemisele. Näitan seda teist ehet, mida ma plaanin kasutada siia. See teine ehe on tegelikult kuskilt taaskasutusest ja minu meelest hästi tasuta saadud. Selline metallist filigraanne ja kettidega. Ja mõtlesin kasutada siis selle uue ehte tegemisel siis 2 nii-öelda vana ehet. Tegelikult alguses oli mul mõte üldsegi kasutada selliseid pronksivärvi helmeid, mis sobivad nagu väga hästi kokku selle värvikammaga. Aga probleem on selles, et mul ei ole pronksivärvi ühtegi väga head kõrvarõnga konksu. Ma ei taha selliseid tavalisi konkse, kus midagi otsas ripub. Ma tahan inglise kinnitusega kõrvarõnga taguseid. Kuna neid on ainult mul olemas hõbeda värvi või kuldseid, siis ma otsustasin, et ma teen hõbeda värvi. Ühtlasi tähendab hõbeda värvi ka seda, et ma saan kasutada seda kulonit siia. Siia nüüd juurde, kuna ma seda lõnga enam ei kasuta, ostsin ma karneooli, mis on sellise tumedam ja väga hästi läheb nende jaspistega kokku siin. Värvitooni poolest natukene punakam küll, aga väga hästi sobivad kokku. Ostsin sellist karneooli siia juurde. Siin on nad nüüd erineva suurusega. Inglise keeles on potato ehk kartuli vormi ja otsisingi ma selliseid, et oleks erinevaid värvitoone, sellepärast, et kui ma kasutan nüüd ainult neid väga ühesuguseid karneoole, siis minu jaoks muutub see asi igavaks. Et see annab nagu ehtele nagu võlu juurde minu jaoks. Ja juurde ostsin ma selle ehte juurde veel aventüriini, sellised tsipsid. Plaanin ma kindlasti kasutada helmeraame. Väga hästi nad, ma proovisin siia väga hästi sobivad rohelisega, sobib väga hästi. Ma tea, siin peab vaatama punasega. Praegu on nii, et see kinnitus on mul selline. Iseenesest need on väga head kinnitused, mulle meeldivad. Mulle ei meeldi igasugused mis need on. Sellised kinnitused, mida on väga raske üksinda nagu kinni lahti teha, eriti kui sul on küüned, siis see on magnetiga. Et on väga lihtsalt käib, et saad ka üksinda ideaalselt selja taga oma pikkade küüntega ta kinni lahti. Muidugi see konkreetselt sellele ehtele on võib-olla natukene liiga edev, siin on ka mingid kristallikesed peal, aga kuna mul on pikad juuksed, siis näha ta ei jää, et minu jaoks on, kui ma teen enda lehet, on punkt number 1 on mugavus. Siin on nüüd need materjalid, millest ma hakkan seda kõike tegema. Minu komplekt kaelaehtest ja käevõrust kõrvarõngastest on valmis ja ma olen ausalt öeldes juba päris mitmeid kordi neid kandnud. Ja ma näitan teile, millest ma teda tegin. Ma ei saa näidata tööprotsessi, sest ma kahjuks ei filminud seda. Kasutasin ma siis eelpainutatud traati.
aga konkreetselt mitte seda, ma näitan lihtsalt, missugune eelpainutatud traat välja näeb. Selle ma ostsin AliExpressist ja ma ütlen ausalt, et rohkem mina Hiinast seda asja ei telli, sellepärast et ta on küll eelpainutatud, aga väga-väga peenike ja pehme. Kui ma võtan kätte selle Hiina traadi, siis näete, mul piisab sõrmega painutamisest ja ta on juba vormist välja. Ma ei soovita, kindlasti ma kasutan kuskil ära selle, aga siia komplekti ma kasutasin siis korralikku traati. Ja minu mõte oli kohe selline, et ma teen ta siis mitmerealise, et kõigepealt on üks osa, mis on ümber kaela ja siis on siin alumine osas. Algul ma tegin ta eelpainutatud traadile, aga mul ei meeldinud tulemus ja siis ma kasutasin trossi selleks, helmetrossi. Siin on ta praegu niimoodi koos kõik, et võib-olla ei saa aru täpselt, kuidas ta kõik välja näeb. Kasutasin ära siis selle kuloni külge panin unakiidi, on siin ripub vabalt ja siis siia kettide külge panin mõningad kivikesed ja siia kaunistuseks ka ühele poole kivikesi. Tõsi, mul oli siin kive natuke rohkem, aga mul on üks kivi kuskile siin juba plehku pannud kandmisega, sest et ta on lihtsalt traadiga siit tagant niimoodi pandud mul ja need augud või need vahed on liiga suured, et peaks midagi muud välja mõtlema. Ja kasutasin ma siis selliseid metallist helmeraame. Ma panen video alla lingi, et need asjad, mis ma olen ostnud ja mille kohta mul on nagu video, siis te saate vaadata, minna sinna lingi järgi, vaadata, kas neid asju veel poes on või ei ole. Ei pruugi olla, et paljud metallosad on mul ostetud AliExpressi. Ja mis ma tegin, siis ma jagasin oma poolvääriskivid ära kõik kolmeks, sellepärast et 1/3 ma teadsin, et läheb siia, mis ümber kaela käib, 1/3 siis siia, 1/3 siia poole. Käevõrule ma kasutasin kõike seda, mis jäi järgi. Ja ära jagasin ma siis need kivid ka nii, et igale poole jääks siis võrdselt värvilisemaid ja vastavalt siis ühevärviliseid. Lisaks kividele siis kasutasin ma sellist plasmastoru, mis on mõeldud kihete tegemiseks ja on kaetud siidiga, aga selle siidiniidiga on nüüd selline asi, et ta on nagu pikalt niimoodi seal pakis ja teda ei tohi kohe lõigata, sest et kui sa lõikad teda, siis see niit lihtsalt kerib siit pealt lahti, ta on lahtiselt siin. Et kõigepealt tuleb siis nii teha, et ära liimida. Ja siis, kui liim on ära kuivanud, siis selle liimi keskelt saab lõigata selle toru lühemaks. Ja et need liimised kohad ei jääks välja näha, siis ma peitsin nad pärlikapslite alla. Ja pärlikapslid on mul siin, kasutasin siis selliseid kenasid kellukese kujulisi pärlikapsleid. Ja vahedetailideks kasutasin veel metallhelmeid, vot selliseid on mul pandud sinna. Ja selliseid väiksemaid metallhelmeid. Tagant on mul kinnis siis see, mis mul oli, mis on hästi mugav kasutada. Ja siis siin eelpainutatud traadi peal on seemnehelmed ja siis tuleb natukene seda jupp siidiga kaetud seda toru ja siis tulevad juba helmed riburada pidi erinevad. Käevõru on mul siin ja seda ma tegin 2 korda ümber, et kõigepealt ma tegin sellise käevõru, et ma kasutasin lihtsalt kõike materjali, mis jäi järgi ja panin tähti suvalises järjekorras ja vaatasin, et mulle see ikka üldse ei meeldi ja siis ma ikka tegin niimoodi, et oleks nagu peegelpildis kogu see kivide muster siin läheks. Ja siia mulle jäid siis järgi ainult sellised tumedamad karneoolid, jaspised ja paar aventuriini. Selline ka eelpainutatud traadil käevõru. Kõrvarõngastega tegin ma siis nii, et ma jätsin selle lihtsa väikese variandi, nagu ma tegin algselt, aga vahetasin ära inglise luku vastu kõrvarõnga tagused. Ja need on hästi huvitavad sellepärast, et siin tuleb see post, mis siin taga on, üles tõsta ja siis saab ta lahti. Tavaliselt on vaja alla lükata. Ma tükk aega ei saanud hakkama sellega. Nüüd sain pihta, kuidas see käib. Sellised kõrvarõngad on tagasihoidlikud, aga üldse komplekti juurde ma arvan, et sobivad hästi. Ootan teid vaatama minu uusi videosid. Tuleb nii ehetest, tikkimisest, natuke ka õmblemisest, kõigest sellest käsitöös, millega mina tegelen. Kõike head teile ja kohtume varsti!